Salam, welcome back. And now we'll be looking at methods of data collection and presentation. Chapter 2 of Introduction to Statistics. ምንጀምረው በምንድነው? What is data በሚለው ነው። Data is the collection of information obtained through measurement, study, observation and analysis. ይህም ማለት ነው በተለያዩ methods of data gathering ወይም ደግሞ measurement, observation, analysis ታክቲኮችን ተጠቅመን ምንሰበስበው መረጃ ዳታ ይባላል። This includes facts, numbers, names, figures, or even descriptions of things. ዳታ ሲባል ቀጥታ ወደ ጭንቅላታችን የሚመጣው ብዙ ጊዜ numbers ናቸው። statisticsም ሲባል numbers ናቸው። but no, ዳታ ማለት is much more inclusive than just numbers. facts አሉ, names አሉ, figures አሉ, descriptions of things አሉ. Anything that you can obtain ወይም ደግሞ collect information about is called data. እና ኮሌክት ያደረግነው ዳታ ደግሞ is arranged in the form of graphs, charts, or tables. The statistical data may be classified into two categories. ሁለት ካታጎሪዎች አሉት የሰበሰብነው ዳታ በስታቲስቲክስ። የመጀመሪያው ፕራይመሪ ዳታ ነው፣ ሁለተኛው ሰከንደሪ ዳታ ነው። እነዚህንም ፕራይመሪ እና ሰከንደሪ ብለን የምንከፍለው it's depending on their source ዳታውን ከየት ነው ያገኘነው በሚለው ላይ መሰረት አድርገን ፕራይመሪ ዳታ ወይም ሰከንደሪ ዳታ ብለን እንከፍለዋለን። according to the role of time ደግሞ ጊዜ በሚጫወተው ቦታ ወይም ሚና ዳታን ክሮስ ሴክሽናል ወይም ደግሞ ታይም ሲሪስ ብለን እንከፍለዋለን። Primary data የምንለው it refers to data gathered by original counting, original observation ወይም original analysis። ይሄ ምን ማለት ነው? ለምሳሌ if I'm the researcher primary data ለማለት የሰበሰብኩትን ዳታ I should be the one ሄጄ የሰበሰብኩት እኔው ነኝ ሄጄ ዳታውን ኮሌክት ማድረግ ያለብኝ በዲፍረንት ሜተድስ። ለምሳሌ ኦብዘርቭ ማድረግ ያለብኝ ሊሆን ይችላል። ሄጄ ሴንሰስም ከሆነ እኔ ራሴ ነኝ ሄጄ መቁጠር ያለብኝ። ፓራሜትሮችን ማውጣትም ካለብኝ እኔው ራሴ ነኝ ሄጄ ሁሉንም ነገር አይደንቲፋይ ማድረግ ያለብኝ እና ዳታውን ጋዘር ማድረግ ያለብኝ። ሰች ዴታ ደግሞ ብዙ ጊዜ ኮሌክት የምናደርገው በሰርቬይ በኢንዲቪጁዋል ወይም ሪሰርች ኢንስቲትዩሽን ሰርቬይ ወይ ራሳችን ኢንተርቪው ኮንዳክት በማድረግም ሊሆን ይችላል። በመሳሰሉት ራሳችን ሄደን ኦሪጂናሊ ኮሌክት የምናደርገው ዳታ ከሆነ ፕራይመሪ ዳታ ይባላል። ሰከንደሪ ዳታ ማለት ደግሞ it's collected from the studies and investigations made by others. ይሄም ማለት ሌሎች ሰዎች ከኛ በፊት ይህን ሪሰርች የሰሩትም ሊሆኑ ይችላሉ ኦር ደግሞ a different institution ሊሆን ይችላል። እነሱ ኮሌክት ያደረጉትን ዳታ ሳይት አድርገን ስታቲስቲክስ ስናወጣ we call that secondary data. Secondary data could be obtained from journals, reports, government publications, professional publications ወይም other research organizations. እንደዚህ ሪሰርች ላይ የሚሳተፉ ሰዎች ወይም አካላት የሚያወጧቸውን ፐብሊኬሽኖች ወይም ደግሞ የሚያወጧቸውን ጆርናልስ ቤዝ አድርገን ስታቲስቲክስ ስናወጣ ወይም ደግሞ ሪሰርቻችንን የእኛን ሪሰርች የእነሱ ወረቀት ላይ ቤዝ አድርገን ስንሰራ እነሱ በሰበሰቡት ዳታ ላይ ቤዝ አድርገን ስንሰራ we call that secondary data. ቅድም ሜንሽን አድርገነው ነበረ በሮል ኦፍ ታይም ደግሞ statistical ዳታን ሁለት ቦታ እንከፍለዋለን። የመጀመሪያው ክሮስ ሴክሽን ዴታ ነው፣ ሁለተኛው ታይም ሲሪስ ዴታ ነው። ክሮስ ሴክሽን ዴታ የምንለው it's a set of observations taken at one point in time። ይሄ ምን ማለት ነው? በአንድ ጊዜ በአንድ ሴቲንግ ኮሌክት የምናደርገው ዳታ አይነት ነው ወይም ኦብዘርቬሽን ነው። አንድ ሄጄ በአንድ ቀን ውስጥ ኦብዘርቭ ያደረኩት ነገር ወይም ደግሞ አንድ ሄጄ በተወሰኑ ሰዓታት ውስጥ ሰርቬይም ሊሆን ይችላል፣ ኢንተርቪው ሊሆንም ይችላል። እንደዛ ኮንዳክት አድርጌ የሰበሰብኩት መረጃ cross sectional data ይባላል። while time series data is a set of observations collected over a sequence of times. ይህም ማለት ነው time series data ስንል ታይም በሲሪስ በተለያየ ሲሪስ of durations እነዛን በመጠቀም የምንሰበስበው መረጃ ማለት ነው። በየአመቱ እየሄድኩኝ በመጠየቅ ሊሆን ይችላል፣ በየወሩ ቼክአፕ በማድረግ ሊሆን ይችላል፣ በየሳምንቱ እየተመላለሱ በመጠየቅ ሊሆን ይችላል፣ ሰርቬዮችን ታይም በማድረግ ሊሆን ይችላል። ዳታ ሲሰበሰብ በኢኳል ኢንተርቫልስ ኦፍ ታይም ብዙ ጊዜ በሲኩዌንስ እየተመላለስን ጋዘር የምናደርገው ዳታ ከሆነ ታይም ሲሪስ ዴታ እንለዋለን ማለት ነው። ሜተድስ ኦፍ ዴታ ኮሌክሽን እነዚህም ምንድን ናቸው? ዳታችንን ስንሰበስብ የምንጠቀምባቸው ሜተዶች ማለት ነው። ብዙ አይነት አሉ። ለምሳሌ ኦብዘርቬሽን ዩዚንግ ዲ አቬይላብል ኢንፎርሜሽን ቅድም ሜንሽን ያደረግነው፣ ሰከንደሪ ዳታ በመጠቀም ኢንተርቪው፣ ፌስ ቱ ፌስም ሊሆን ይችላል ኢንተርቪው፣ በስልክም ሊሆን ይችላል። ፎከስ ግሩፕስ ዲስካሽንስ ማለት በአንድ ነገር ውስጥ ያለፉ ሰዎች ወይም ደግሞ ሴም ኢንትረስት ያላቸው ሰዎች ተሰብስበው they focus on a topic and they discuss አይዲያ ሼሪንግ ይኖራል። ኩዌስቸኔር ማለት ጥያቄ ነው። ሜይልድም ሊሆን ይችላል፣ ሰልፍ አድሚኒስተርድም ሊሆን ይችላል። ሌላ ዳታ ኮሌክሽን ቴክኒኮችም አሉ። ላይፍ ሂስትሪ፣ ባዮግራፊዎችን፣ ኬስ ስተዲዎችን በማንበብ
ከነዛ በምንሰበስበው መረጃ እንደ ዳታ መጠቀም እንችላለን ለስታቲስቲካል አናሊሲሳችን ማለት ነው። የተወሰኑትን በዲቴይል ስናይ የመጀመሪያው ኦብዘርቬሽን ነው የሚሆነው። ኦብዘርቬሽን ማለት it includes all methods from simple visual observations to the use of high level machines and measurements። እነዚህን የተወሰኑ ሃይ ሌቭል ማሽኖች ወይም ደግሞ የራሳችንን አይናችንን በመጠቀም ዳታ ከአካባቢያችን ጋዘር የምናደርገው ከሆነ ያንን የሰበሰብነውን ዳታ በኦብዘርቬሽን ጋዘር የተደረገ ዳታ ነው እንላለን። ምክንያቱም የተወሰኑ ነገሮችን በማንኛውም አይነት እገዛ ወይም በማንኛውም ቁስ ሊሆን ይችላል ኦብዘርቭ አድርገን ተመልክተን የሰበሰብነው መረጃ ስለሆነ ማለት ነው። The method is called observation. An observation guide should be prepared prior to data collection. ይሄም ለምንድን ነው? ኦብዘርቭ ስናደርግ we have to know what we're looking for. በስታቲስቲካችን ወይም ደግሞ በሪሰርች ታይትላችን ወይ በቶፒካችን መሰረት ኦብዘርቬሽን ጋይድ አዘጋጅተን ምንን ኦር የቱን ሴክተር ላይ ነው ዳታ መሰብሰብ ያለብኝ፣ ምን ቶፒክ ላይ ነው ኦብዘርቬሽን ማካሄድ ያለብኝ ኦር ደግሞ አቴንሽን የቱ ጋር ነው መሆን ያለበት የሚሉትን ነገሮች ኦብዘርቬሽን ጋይድ አዘጋጅተን ካልሄድን በስተቀር it's going to be very difficult መጨረሻ ላይ ያንን በኦብዘርቬሽን የሰበሰብነውን ሮ ዴታ ካታጎራይዝ አድርጎ ወደሚቀጥሉት ስቴጆች ለመሄድና ሰመሪ ለማውጣት it's going to be very difficult። ስለዚህ መጀመሪያ ላይ we prepare an observation guide ከዛ በኋላ we go out and gather data። ሁለተኛው ሜተድ ኢንተርቪው ነው። An interview is a verbal interaction between the researcher and the respondent. በቃላት ምልልስ የሚደረግ ኢንተራክሽን ነው ወይም ደግሞ በሁለት ሰዎች መካከል የሚደረግ የዳታ ጋዘሪንግ ሜተድ ነው። The purpose of this type of interview is to obtain relevant information on a subject of study through verbal responses given by the study subject. የምናጠናው ሰብጀክት ይኖረናል or person ይኖረናል። ያን ሰው tailored የሆኑ ጥያቄዎችን በመጠየቅ we will use the data we get from them as raw data for our research ወይም ደግሞ ሪሰርቻችንን ወይም ስታቲስቲክሳችንን ቤዝ የምናደርገው ያ ሰው በሚሰጠን መልስ ላይ ይሆናል ማለት ነው። እና ኢንተርቪው could be in person or over the telephone. It just has to be a verbal interaction. በቃል ምልልስ የሚደረግ ኢንተራክሽን መሆን አለበት እንጂ it doesn't necessarily have to be in person. ሶስተኛው questionnaire ነው። Questionnaire is a list of questions arranged in a predetermined sequence for a specific purpose. ይሄም ምን ማለት ነው? predetermined sequence አላቸው። questionnaire ሲወጣ ወይም ጥያቄ ስናስቀምጥ እንዲመለስልን የምንፈልጋቸው ጥያቄዎች አሉ። it's supposed to be specific because ዳታችንም የምንሰበስበውም ዳታ የምናወጣውም analysis specific to our study ስለሆነ በዛ ምክንያት the questionnaire also has to be specific or designed for a specific purpose. ብዙ አይነት questionnaires አሉ። ከነዚህ የተወሰኑትን አሁን እናያለን። የመጀመሪያው self administered questionnaires ናቸው። This is the type of questionnaire distributed by hand. ሪሰርቸሩ ራሱ ሰብጀክቱ ጋር እየሄደ questionnaire-ሩን በወረቀትም ሊሆን ይችላል it could be online ራሱ ዲስትሪቢዩት አድርጎ questionnaire-ሩ ሲመለስለት ዳታውን ሰብስቦ ይሄዳል ማለት ነው። He can administer the questionnaire ለብዙ ሰው at the same time. So like self-administered questionnaire ሲሆን it's simpler and cheaper than other questionnaire types. ሁለተኛው mailed questionnaire method ነው። እዚህ ጋር ምንድነው የምናደርገው? በፖስታ ለታርጌታችን ወይም ደግሞ the person who is being studied or ዳታችንን መጋዘር ማድረግ ያለብን analysis unit of analysisአችን እንዲመልሱልን የምንፈልገውን ጥያቄ ሜይል እናደርግላቸዋለን ወዳሉበት እንልክላቸዋለን። በፖስታ ምንልክ ከሆነ ያው የዲሊቨሪ ኮስት ይኖራል፣ የፔፐር ፕሪንቲንግ ኮስት ይኖራል እና ማንፓወርም ኮስት ስለሚኖረው mail questionnaires are a little more expensive than self-administered questionnaires. And the final part is depending on how questions are asked and recorded, we can distinguish two major possibilities of questionnaires. የመጀመሪያው ምንድነው? open-ended questions ናቸው። ሁለተኛው close-ended questions ናቸው። open-ended questions የምንላቸው they are questions like why, how guided አይደሉም እና it gives the person who's answering the questions enough room to interpret the question and በራሳቸው መንገድ የራሳቸውን ምላሽ እንዲሰጡን it's open-ended መልስ ምንም ከጠያቂው ሰጀስት የሚደረግ መልስ ስለሌለ በራሳቸው አንደርስታንድ እንዳደረጉት የራሳቸውን መልስ ይሰጡናል።
it could be about opinions, attitudes, sensitive issues ሊሆኑ ይችላሉ። በብዛት እንደዚህ ጋይድድ ሳይሆኑ ሰው በነጻነት የራሱን ሀሳብ እንዲገልጽ የሚፈልግባቸው ኤሪያዎች ላይ we mostly implement open-ended questions. Close-ended questions ሲሆኑ ደግሞ list of possible answers ይሰጡናል። ከነዛ ውስጥ ነው መርጠን የኛን preference የምንሰጠው ማለት ነው እዛ questionnaire ላይ። close-ended ከሆነ it doesn't give you room ጥያቄውም ሴት ነው መልሱም ሴት ነው so which one resonates more with you የሚለውን ራሳችን አነጻጽረን የራሳችንን መልስ እንሰጣለን ማለት ነው that's the difference open-ended ሲሆን it's not guided it's not restricting close-ended ሲሆን ግን it's restricting it's guided እና መልሳችንን በራሳችን እዛው ከተሰጠን አማራጭ ነው እንጂ እኛ በራሳችን የምንሰጠው አይኖርም and the next topic we will cover is methods of data representation. I'll see you in the next section.